Dubuk Qafar baaluh innay Itiyoobiya xattu takkay qaalam la Ivory Towers yanam mannah tan qalmi qarwa. Ivory talk in ivory towers. Qalmi caba qalmi qarwa jaddal. To'o kiroh miya, li'annahu qarwa kirosaka. Gabah daganama likkenim cinnay. Wo yab elle raaqah yanama. Elle raaqwa yabat yabeniki massoyna massoynah marqati qeegte massoyna takke. Aw maktab kinnime qeegte tan maktab takke. Fadi waqti edde yabanah ini yaba sarra araxat gaxwa, ikrarise yaba araxat gaxwa yab takken faddenta. Ta turte ta labatana ke tussanoh taha mangom Qafarah miqimik edde yabi wayya jayne, matan qadar edde jayne, jakim edde jayne. Qafar ummatta laakin migaqak dagnah, galbak dagnah, tagide teeti jabneh, milaago teeti libbahnekak yanam kaddam matan. 10 sanat aw 20 sanat ka fala sidee xabo la luk yenne maso sidee xasaga mali. Wadarak qabbad luk yen marasa gaso mali. Qasuk yen undata. Is xeelanum miyan. Wo is xeelta sinam xeeltam yessemeqenum. Yossommenum is ma xeela, is abba ma xeela, is ina ma xeelay akki bisule. Qafar ummata tunnal tan. Masala wo kemmi gaqal kaddara xal gaxeh yammarakay ninni kini nabbot xellam bixtah. Garab kaadu inak abba jawwenam is abbata. Nanu ken ninni xellaka ken xeelam bixtah. To is abbata Qafar ummatta is xeelta gede tet konna banake teeti miqa banan faddenta yab dubuk cinnay. Yab ti daban gaba kale. Psychology and social anthropology mari yabat tuma tanah ciyya taamakka. Yab kaddara xluk sugamal yalli af namma yaba keneh ciyya. Inti cinnah, ibinnah, gabah cinnah. Wo af inkittu ka yekkem yab diqa malli wam is abbata. Tuma diqa yab. Yaba ka sanama Qafarah tiffatan baahe wayneki fadeen keni jabnama. Yabtu diqiki sun kaswa beenik, jakima beenik ta faylisa kasan. Wo jabina famma kortam is abbata taaminnan faddenta. Ummatta noktan faddenta. Ummatta noktuhu elle nookan ke bixsan faddenta. Mabrakatan gaali mabraka elle nookam. Mabraka bixsekka isi gedde ma nookan. Mabraka si bixsitta wa nookan. Doolat elle nooka raxka bixsan faddenta shacbi. Shacbi sih nookan faddenta cinneki elle nookan nakah bixissa ina wacdi. Masalan leele garbo la raxala dubaala diiri ak bahheni wokket ma xulsanay dubaali sih maate leeke garbo ke qaysutnek. Tullani waytake numme maata tonna hunu shacbi kaadu faddintan kibbaha wacdi wo nooka daffiyam. Nooke wayti ta tacbinel bahtem. Rakubu kamot shanta cinnah dambamba cimme gada qarike saqay qaysolle ke leella sinnani cikke guuroh biyak. Abaado inki ceddi abbanah ciyya nekele raqten tonna. Nokkani jaarre wayte qarwa luk sugna mala saaku ceddi abbana deela qay dahlaka inammale innah ciyya inki jara xal sugakne. Deela qay inammale dahlaka ni baado ya wacdi yaqan kurbi ganna giyo lika raxmatay. Isa cilalinu dagno hoy addol baado melillaha. Ay sinani dorranni nookisay. Ay ise dorrani jaysa yokkeni nookisay. Ya ise dorran nooknu, aw ni minneh low inna baadol gaxnu nooknan faddinta. Nooko kaadu miraaxisah yammariyanin faddinta. Doolatay miraaxisani wayye kannak nookan amma talliyanno no giru abuuk akaakayyuuk saqallih gidaktemet ummatta kennim is abbata. Wo xuduud xaagida yidde abak sune xuduudu, xuduud miyan adxok sugtemi, xuduudane waytot makkolu sugeh yammara, yalla kini asaku wo qangarama gedda. Kullim xuduud le. Itiyoobiya xuduud mali wasan adxok sugtemi wohot makkolu sugeh, maqaaniluk sugeh, edda samaqok sugeh maray, gabah jabeh ciyyakka jadduniyan bagul xuduud sinni minkin matan. Yalli si xuduud le, ummatta si xuduud le, kullim si xuduud le. To is abbata xuduud yani ninni ninnihi, ninni xuduud jaysinan faddinta, net raqteka kinne sugin sidiixa, aw duudila, xatta ninni dintu daabisinan faddinta. Woh gabat ma janna faak, woh in gabat jaynan faddinta, woh firmat ka jayne ciyya. Tokkel toh daabisnah wacdi, raqteh tanimeh kaadu doolat allih yabak, wagitah yan dagal allih gaxanih ninni namilken faddinta. Dadal caagidatu gahteki. Lee fanteyna abbahayne. Inta teeysa taa haddi yaabasuh hiyya. An innaanihin fanteyna abbahayne hin oksunnuh hiyyaan albiinan faddinta. Laakin lee muhimmito wacdi. Lee maleh takka wa itaamih sabbata. Leen amman mal fadda Cafar? Isih taa cube lee fadda, tessacih hin fadda. Isih taa cube lee malabatteetih loktaamah sacah lee kee caysu arhateetih waytek mataffeyta. Nanu is faddan teetih abna, teetih kaadu essiran faddinta tee is faddan, maca fadda hinne. Koh taysen maca hinnan faddinta. Ikraarot culusuh hayne abin alsinan faddinta. Aha geera ama soynam raaciswah yammari, tata turrate sanoot allabaknenna hinneyi, barsal ikraaro abbaheenihi, Cafar ummattah yacni, kebella tikkeeni. Aha guduma sugtemi Cafarah kebella elli yakkeninna hinne aki cayna suge. Cafar ummat isih, Cafar nekke duma mango daban Alla kemaate mara neemi raacisa kee neemi sabbata hasa kuni daanu neemi raacisante sabrih nehdin takkaha net geyti macaani hinna. A bad odor of wealthy man doesn't trouble privileges ja. Gaddalay aftaa baxi caydi, baacoytit budah marah musurya. Yacdo mari. Usug gaddali keenih sabbata fade umaani lee mih keenih matambulla, keenih tambulle mih heddemi yaaban. Tasaako Cafartu kee taturte hedde yaabaanah yalla kenne. Ah yo tumah, ah yo taysi, ah mamici, iya generation yo bukeh yan. Ta generation nanu argennellih yaalisaako yakriih yaktubeeh. Duma wa haadha kani wa marakten tibbattenimi tasaako tibbatta kiyyaanan gaba kalteemi sabbataha. Sinannet yaabelenneh yaabanam dubuk hinnammi Cafar ummattay ahdi kaculleh korsil migaclakakne hiyyaha. Taaminnan faddinta, Cafarahay kullunu yaabukeh. Cafarinoy kullunu mali. Cafarinoy faddinta dhaxe gaddageha.